lasaran nasu kulluhum salihin. Ya Sayyidina Ali. Jikalau tidak karena 5 perkara ini, maka seluruh manusia itu bisa jadi orang soleh. Sabarataan manusia tanpa terkecuali, orang manapun, hidup dimanapun, jikalau tidak karena 5 perkara ini, pasti berataan jadi orang soleh. Berarti nang 5 ini menghalangi orang untuk jadi soleh. Nah, maka nang 5 ini harus kita perhatikan, harus kita jauhi, supaya kita bisa menjadi orang soleh. Ayo kita simak nang 5 ini baik-baik. Habis 5 ini ambihan. 1. Al-qana'atu bil jahli. 2. Wal hirsu 'alad dunya. 3. Wasyuhhu bil fadli. 4. Warriya'u fil amali. 5. Wal i'jabu bir ra'yi. 5 macam inilah yang menghalangi seseorang untuk jadi orang saleh. Paham lebih artinya? Nang 5 tadi. Mengerti kada? Mengerti kada? Ngerti kada? Menyembah ngerti ambihan lagi. Yang pertama dari 5 penghalang orang untuk jadi soleh, al-qana'atu bil jahli. Merasa cukup dengan kebodohan. Apa artinya merasa cukup dengan kebodohan? Inya nih kayaknya sudah puas dengan dirinya sendiri, walaupun bungol, walaupun kada paham dengan ilmu agama, inya merasa dirinya nih sudah cukup segala-galanya. Artinya jarnya nuntut ilmu tuh kada perlu lagi, duduk di majelis ta'lim kada perlu lagi, karena inya merasa cukup dengan dirinya. Baparak lawan tuan guru kada perlu lagi, sekolah belawas-lawas di pesantren kada perlu lagi. Al-qana'atu bil jahal, merasa cukup dengan kebodohan ada pada dirinya. Sedangkan kita sebagai kaum muslimin ini dituntut untuk menghilangkan bungul daripada awak kita. Makanya jar Nabi, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Nuntut ilmu tuh fardu ain hukumnya bagi tiap-tiap orang Islam, baik laki-laki maupun bini-bini. Fardu ain nuntut ilmu. Kada kawa kada. Fikih, tauhid, tasawuf. Kada kawa kada nih nek. Fikih hari-hari tak pakai. Babasuh bakameh, babasuh behira. Hari-hari kada tak pakai. Pian bakameh kada hari nek. Angkat tangan nang kada bakameh. Dalam 24 jam nek. Bapak nyakit musawar kada bakameh. Tapi kan bakameh itu ada aturan. Membasuhnya supaya barasih nang kayak apa. Habis itu ada aturannya, banyu gasan nang menyimburnya nang kayak apa. Itu kan fikih membahasnya. Amun kada belajar fikih, ya nang bakameh itu bebarang. Maka ulun rancak tatamu orang bakameh bebarang nek. Lakian pang narancak binian desuah tatamu belum. Lakian narancak tatamu. Manayur pinggir jalan cor. Imbah tuntong bebasuh lah. Kada nah aja mbah tuntong. Jentik ke kepalanya buat siapa malah jaringin toh. Islam kada pernah malah jari bejentik dede. Amunnya maurut mulai hujung ke hujung itu ada beistibro ngarannya bebarasih. Ini bejentik tik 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 buat dalam salawar nyata bau hancing salawar toh. Dan apalagi nang kada bebasuhan imbah cor papai buat lalakian narancak kayak ini. Itu akibat bungol baandak di awak. Makanya jangan sampai kebungulan itu baandak di awak kita. Jangan sampai terjadi itu. Jangan sampai terjadi. Islam melarang kita nih bungul. Islam kada setuju dengan kebodohan. Kehadiran Nabi Muhammad memberantas kebodohan. Makanya alhamdulillah ada madrasah di wadah kita. Ada sekolahan di wadah kita, ada pesantren di wadah kita. Ini untuk memberantas kebodohan, untuk memberantas kebungulan. Sekira-kira kita dan anak cucu kita berataan faham dengan masalah ilmu agama. Apalagi dunia saat ini nih, banyak orang yang kadang mengerti dengan ilmu agama, banyak orang yang kadang faham dengan selak beluk ilmu agama.
Makanya zaman ini nih kita harus nuntut ilmu kancang-kancang, nuntut ilmu saing-saing, sekira-kira kita terhindar daripada kebodohan. Bungol jangan diharagu di awak lah, bungol jangan diharagu di awak, buang jauh-jauh. Kita hilangkan kebungulan itu, kita ganti dengan ilmu di dalam diri kita. Apabila misalnya kita sudah berilmu tapi kemudian kita ini merasa kekurangan dengan ilmu, maka kekurangan ilmu tersebut harus bisa kita tutupi dengan cangkal-cangkal kita nuntut ilmu, dan jangan terlalu banyak pandir. Nyapian bila orang terlalu banyak pandir itu ketahuan orang ilmunya. Kalau kita berdiam, orang kada kau mau ukur banyu toranai, orang kada kau mau ukur. Makanya ada pepatah mengatakan jangan disangka air yang tenang tak berbuaya. Artinya jangan disangka banyu tenang tuh oke-oke aja ditajuni, harau ada buaya di dalamnya. Orang berdiam biasanya kada kau diukur. Tapi bila orang tuh kawa bepandir, mulai orang mendengar pandir, di situ orang-orang alim kawa mengukur seberapa hebat ilmunya orang itu. Karena inya bepandir. Nah, misalnya kita tak kumpul dengan tuan-tuan guru, tak kumpul dengan orang-orang alim, kalau memang kita tidak ahlinya, sudah kita katakan ulun kada sampai ke situ. Buhan pian na ahlinya, ulun kada. Mengakui diri bungol di hadapan orang alim itu satu sifat terpuji. Amunnya diri kita dasar bungol kada tahu lalu-lalu, baparagah pintar, nah itu camoham. Camoh pian. Makanya ada satu kisah yang sangat menginspirasi kepada kita. Kisah ini diperuntukkan bagi orang-orang agar menutupi kebungulan. Jangan sampai bungul itu diketahuani orang. Jadi misalnya diri kita nih masih kekurangan ilmu, tutupi nang kurang-kurangnya tah. Ditutupi di tengah orang, dan sambil kita tutupi sambil kita meisiinya dengan ilmu-ilmu nang lain. Nya penyakitnya orang sudah bermula berilmu tuh kada tapi hakun berdengar aja. Orang nih berilmu, tapi hakun berdengar. Kuler hakun dengar ya kakak itu aja kisahnya aja. Nya merasa dirinya berilmu. Tapi ada satu kisah ini mencerminkan kepada kita bagaimana cara menutupi kebodohan. Orang ini jadi sopir taksi. Orang ini jadi sopir taksi. Lalu si din ini bisi penyakit pangantutan. Sopir taksi ini bisi penyakit pangantutan. Bayangkan pian bila sopir taksi bakantut kayak apa penumpang. Bodoh kada jadinya mun sopir taksi itu bakantut. Bodoh lah. Bungol itu nyata penumpang kada hakun lagi bebuat. Kan tutinya aku jurang. Nah, lalu si din ini pintar. Kayak apa caranya menutupi sekira-kira bungol ini tidak terbaca. Kantut ini kada diketahui orang. Maka sidin maimbayakan bila bakantut baimbay wan mecek klakson. Jadi bila sidin hendak bakantut, pecek sidin klakson. Butit, butit, butit. Kayak itu bang, rancak mecek klakson. Walau kada ada rintangan, tetap mecek klakson. Jadi jar penumpang per. Kawalah bamandak memecek klakson. Kada ada jua toh rintangan di muka. Oh iya kah ja sopir. Kenapa gerang? Anu pirai jar, makin pian picik makin berbau dalam mobil. Oh iya kah ja. Jadi beranda ya. Oh, akhirnya orang pun kada tahu bahwa sidin bakantut. Karena bakantutnya beimbay lawan mecek klakson. Pintar kada tah? Pintar berkamuflase, menutupi kebodohan di tengah-tengah orang. Nah makanya kita nih lamunnya kita kekurangan ilmu, berusaha terus menambah ilmu, dan jangan sok alim di depan orang-orang. Kalau artinya nih kita nih mun sok alim di hadapan orang, kalau pina disuruh orang mah apakah ngaleh kena mun seorang kada bisa. Nah makanya kan guru-guru bahari tah kada mau menyuruh anak murid memakai imamah sembarangan. Apalagi anak murid tuh mun disuruh coba imamah di rumah aja gitu aja sih dan bila kam sembahyang duha, sembahyang tahajud, ayo wae ba imamah
bila ke tengah orang jangan gin, bukan berarti guru tuh melarang apa-apa, karena sidin menjaga akan ikam belum wayahnya jasidin, ikam belum wayahnya. Coba kena misalnya kita berimamah datang ke aruhan, timbul tukang tahlil sakit parut, harau seorang nanti palar. Nah itu kejadian tuh ada kami aruhan jam 11 siang, aruhan jam 11 siang, orang kan berataan kadadaan nang pegawai masukkan ke sekolahan ke kantor saraba macam, ulun kadada juga waktu itu, ulun dada juga nang aruhan nih orang Jawa, entah maaf lah orang Jawa lah mau ada nang aruhan nih orang Jawa bahawul kuitannya, lalu minta baca yasin, minta batahlil, ada haji di situ, haji ini kawai di palar kawaja baca yasin hafal karena rancak dengar mbah itu batahlil kawah jadi palar, nang kada kawa di palar doa hawal sidin kada hafal, ditakone lawan si Jawa tadi dede jah risalah amaliyah dede bisi buku doa hawal ini kada bisi di maba akal ini tunjul ke sebelah, aku udah bisa aja sih kong, aku udah hafal pian aja pian memimpin yasin wan tahlil tadi pian terus mah bisa kan aku jasidin kada hafal doa hawal bebisik nih kada kawaja aja pokoknya pian habiskan kayak apa caranya. Jadi jar haji ini tadi berpikir timbang-timbang kada berdoa makanan kada keluar, baik berdoa aku jasidin. Jadi doa apa na dibaca sidin ini sidin langsung bagi sah nih doa salamat guru wae ku bacakan nang Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din dah itu nang dibacakan sidin tuntong taqabbalallahu minkum besusorong Jawa tadi karena sudah taqabbalallahu minkum. Jadi jar kawan dihiga ji itu doa salamat lain doa haul bah jasidin muntah palipit nih kira papa juga arti doa salamat tuh jasidin nang hidup salamat nang dalam kubur salamat. Oh pintar juga jar Pak Haji ini Pak Haji sidin daripada kada makanan baik kayak itu aku taqabbalallahu sidin itu kejadian dah wadah hame kada denang di pala-palar pas haji pakaian nahap mana kopiah baju koko betapeh pulang apa ada pada palar buhannya lagi apalagi jaka sawat bebulang di kepala makinnya hatip manu kada turun bisa palar buhannya tuh bang naik jurang ke atas yo mun kada ahlinya bapak senggeter lintuhot mencari ya dulu guru aja di Google teks khotbah bayam buka pas data aja habis atau bayam membuka baterainya mati atau bayam membuka ada nang video call pas hilang nabok muha. Nah makanya bila sesuatu itu diserahkan kepada ahlinya pasti kada ahlinya pasti berhancuran. Idza wusidal amru ila ghairi ahlih fantadhiris saah jadabi. Apabila diserahkan sesuatu kepada nang kada ahlinya tunggu kehancurannya. Tunggu kehancurannya. Makanya harus nang ahli. Insya Allah negara Indonesia ini kedepannya menjadi negara yang lebih maju dan makmur. Masyarakatnya insya Allah menjadi sejahtera. Kenapa? Karena kita melihat presiden kita adalah orang yang ahli dalam memimpin. Dan beliau membuat kabinet merah putih, menteri-menterinya rata-rata orang hebat. Orang hebat. Kayak menteri pertahanan itu Jenderal Sapri. Itu tuh bahari pas pampresnya Presiden Soeharto itu ngeri itu orangnya harap bener itu diulah Prabowo jadi Menteri Pertahanan. Menteri Agama kita Masya Allah Profesor Dr. Kiai Haji Nasaruddin Omar ini orang biasanya memberikan kajian-kajian tasawuf di mana-mana ya Masya Allah ini basic agamanya kuat benar Masya Allah orangnya itu. Menteri Pendidikan kita Alhamdulillah dari Sekjen Muhammadiyah jadi Alhamdulillah NU Muhammadiyah digabung Prabowo dalam kabinetnya bagus benar Insya Allah. Mudah-mudahan pemerintah kita ini membawa kesejahteraan kepada rakyatnya. Pemerintah itu harus didoakan pian. Kalau kada kita mendoakan siapa lagi? Harus kita doakan, harus kita dukung program pemerintah kita. Karena kita hidup di negara Indonesia, maka kita hormati dan kita dukung apa yang telah dirumuskan oleh para pemerintah kita. Semoga Allah menolong para pemerintah kita untuk mensejahterakan rakyat Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Jadi kebodohan itu jangan dipelihara. Orang bisa tidak jadi orang saleh gara-gara merasa cukup dengan kebodohan. Bodoh diharagunya.
kada perlu jar aku nuntut ilmu. Nah ini menghalangi orang untuk jadi orang soleh. Satu sudah itu. Yang kedua, wal hirsu 'ala dunya. Orang bisa terhalang jadi orang soleh karena rakus terhadap dunia. Manusia ini kalau sudah rakus lawan urusan dunia, kada harapan jadi soleh lagi. Nang rajin paribahasa, tamengnya bakopiah taros, itu bila sudah rakus terhadap dunia, istilah kasar wani mamacul kopiah. Pahamlah bahasa ulun tak? Wani mamacul kopiah itu artinya wani melepaskan keimanan, yang penting mendapatkan dunia. Dan itu terjadi kepada umat sekarang. Yang ujar Nabi, sayati 'alan nasi zamanun la yubalil mar'u ma akhadahu aminal halali aminal haram. Selagi akan datang terhadap umatku ini, kata Nabi, seseorang tidak peduli lagi apa yang ia ambil, apakah dari yang halal atau dari yang haram. Apakah itu sudah terjadi, ma'asyaral hadirin? Sudah apa belum? Orang kada belempu lagi halal haram nih, sudah apa belum? Sudah pian, sudah, bujuran sudah. Orang wah ini banyak kada peduli lagi urusan itu. Nang penting aku berduit. Karena menurut otak orang wayah ini, bila berduit nyaman segala-galanya. Bila berduit dihormati orang, walaupun bungol, tetap dihormati orang. Bila berduit nyaman bapandir. Bila berduit nyaman bakahandak. Itu kan gambarannya orang wah ini sudah. Padahal tidak semuanya bisa diukur dengan duit. Tidak semuanya bisa dipakai duit, kada semuanya. Ujung-ujungnya mati juga. Kawalah menyogok malaikat Israel. Untung Israel itu malaikat pian. Jika Israel itu Malaysia ajar ya Allah. Hendak ke Malaysia kok. Jika Israel itu manusia, itu malaikat yang paling sugih. Kenapa? Bila hendak mencabut nyawa orang, kawa kajurang Israel kumbayar sa 20 juta. Kawa aja Israel 2 hari 20 juta. Kan ada datanginya pulang, bayar pulang, baca air malaikat Israel. Jakanya Israel itu manusia. Untung inya itu malaikat. Malaikat kada bernafsu dan tidak pernah menentang apa yang diperintah Allah. La ya'sunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah menentang Allah, gawiannya selalu mentaati Allah. Apa yang disuruh itu yang digawi. Itulah malaikat. Jaka tidak pian Israel lawan Ridwan, paling kana suguk, paling kana banyak banyak kana suguk. Kawan kami hendak masuk surga. Yuha jadi duan 50 juta cukup jaka tidak habisam. Ya alhamdulillah itu malaikat, bukan manusia. Tamak, rakus terhadap dunia, ini pasti menghalangi seseorang untuk menjadi soleh. Gara-gara rakus lawan dunia, hakon malalar tanah orang. Ayo, kabun saben tahun beluas, tanah orang bekipit, ugar bejalan. Asalnya ugar tuh bandak higa pohon nangka, baalih higa pohon tiwadak pulang. Ujar ampun tanah asalnya higa nangka, andakannya ampun konek. Napa kisahnya ulin nih maka bejalan. Bingung, ampun tanah. Tahun dudi bahalus pulang. Itu orang-orang nang rakus dengan dunia. Gara-gara rakus lawan dunia, hakon malalar tanah orang. Siapa yo sasamaannya orang ketujuh malalar tanah orang tak? Israel. Israel tuh behari umpat ngungsi di Palestina. Sekalinya tanah Palestina diambilinya, sampai wahini Palestina cuma sedikit berisi tanah. Gara-gara dirampas, dilalar oleh Israel. Jadi apabila orang di wadah kita ketujuh malalar tanah, berarti ya tak mahirip Israel. Gara-gara rakus terhadap dunia, hutang kada hakon bayar lagi hendak berhutang, pandirnya semanis madu, janjinya setinggi langit yang biru. Kada kisah topang, berjanji sebulan bayar, ada yang berjanji bila bulan 2 bayar. Jangan hakon pian, karena bulan tuh seumuran sebiji. Mahadang bulan 2 berarti pasti kada bayar sampai hari kiamat. Hati-hati pian dihalabiuinya. Bulan tuh sebiji kedua.
aku aja kena bila bulan 2 hanya bayar bulan tuh sabiji karena mau 2 hati-hati pian lah dihala biwinya aku janya kada berdusta aku aja bapadah bila bulan 2 berarti mun selama bulan masih sabiji aku kada kau bayar kan tuh awak bungulinya ngaratnya pandir mahala biu makanya hati-hati pian lah pian bisa lah cal makan haruan masak habang bisa bukan tambak anyar ini bisa lah makan haruan masak habang wah sakti berarti ini ulun kada bisa makan haruan masak habang dia bisa ini kawah lo koleh kawah dibuati masak habang ada nang haruan yang ini nah ini ngarannya haruan nah ini ngarannya haruan masak bisa leh pian makan hanya aja paham ulun suah tuntong caramah di anu orang guru-guru aja pian makanlah aja panggangan aja kada yulan pian makanlah panggangan aja kada yulan mak guru nyamannya aja nang bepanggang nih jar pian tadi jualan nyampan apa panggangan aja oh panggangan jualan dia bisa makan patah gigi mamah panggangan wasing entok panggangan jaka iwak bepanggang kada apa mau panggangan bah jingker kawan sian kawan dihala biwinya hati-hati pian lah hutang kada bayar lagi itu berarti rakus lawan dunia semestinya hutang wajib dibayar ini malah kada bayar berarti rakus tuh lawan dunia kada soleh lagi gara-gara rakus lawan dunia siapa ya sasamaannya nang katujuh kada bayar hutang nih siapa ya sasamaannya Abu Jahal tuh bila berhutang ditagih mucil kan ada cerita toh orang mau hutangi Abu Jahal ditagihnya kada mau bayar tagihnya kada mau bayar malah diancamnya tampileng kah ya Abu Jahal tampileng ini aja hendak mahentam karena ini jagau merasa harat orang badahi akhirnya datang si orang ini minta bantu dengan Nabi Muhammad ya Rasulullah bantu ulun menagih hutang wadah Abu Jahal Nabi itu selalu menolong pada siapapun karena Nabi itu memberikan papadahon kita wallahu fi aunil abdi maka kanal abdu fi auni akhi Allah itu selalu menolong kepada kita selama kita menolong saudara kita maka Nabi menolong ujar Nabi Abul Hakam Ammar ibn Hisham bayari hutang Muhammad bayari hutang ya langsung bayari bingung nyambini ini bingung kenapa lakiku nih maka kayak ini rajin jagau bila orang lagi hutang jagau benar timpas kah sodok kah gental nih pandir jagau benar tapi pas Nabi Muhammad nang datang nyalinya ciut nyalinya kadada lagi ampih menyala lakiko padam lakiko jadinya dapatnya dapatnya Nabi Muhammad dapat Nabi akhirnya menagih sampai itu kemudian dikisahkan oleh Abu Jahal kayak apa aku hendak kada bayar amun dihiga Muhammad ada 2 ikung ontak nang muntungnya ganal siap meuntal aku daripada aku mati ya Abu Jahal baik aku bayar jaka kada ditakutan nih kayak itu kada pacang bayar pian Nabi Muhammad bisi mukjizat ada palihatan Abu Jahal padahal orang udah melihat Abu Jahal bener ya melihat nyaman lah kayak itu leh jika ada bisi ilmu kayak Nabi itu nyaman lagi hutang wayah ini nyaman bener datang kita mbah cilenge kayak itu takutan namanya anak takame ada pang bahari lo guru melajari bacaannya cuma kita ini bisa kada kabul baca enggak ada salah kayak ini bacaannya Bismillahirrahmanirrahim dakhaltu alaikum dukhulal asad antumun nar wa anal ma utufikum bi qudratillah enggak ada salah kayak itu bacaannya dengan nama Allah yang maha melihat aku masukkan pengaruh singa lawan ikam pengaruh singa nang masuk nih artinya nang datang nih lain aku singa nang datang antumun nar wa anal ma ikam api aku banyu utufikum bi qudratillah ikam pajah dengan kuasanya Allah itu pang jar guru bahari gasan mencilenge orang nang ditagih hutangnya jadi palihatan orang tuh asa gair pun kada bayar
itu tah pian mau hendak mentes tes hak asa jan nyuruh ulun dewe ni ada potongan mau lagi hutang jualan bayari hutang kawalah guru ditunda sebulan inggih kawa ay pamarasan pang pamarasan sakada purun menagih gitu nah. Jadi bila orang katuju kada bayar hutang berarti sama lawan Abu Jahal. Itu. Orang bisa korupsi gara-gara rakus dengan dunia. Padahal duit tuh banyak aja, tatap malalar. Lawan duit nang kada semestinya duit seorang toh dilalar. Orang bisa menipu lantaran rakus dengan dunia. Orang bisa baju jual ngaran tuan guru gara-gara rakus dengan dunia. Maka ada seekong berdua pian menjual ngaran tuan guru. Mbah bujuran datang kawadah haji ano J ya ulun ni datang je pian tahola lawan guru si ano sidin je nyuruh ulun datang ke sini sidin adalah sidin mawi apian kada dapangnya cuma sidin asa kada puron jar bepadawan pian jar jadi ulun nanti utus datang ke sini jar meminta akan anu jar. Nah akhirnya harus seini jar menyakawa pian wah ini jua jar kayak itu tak ada aja sidin ku transfer ke rekening gurunya aja oh kada jar guru unjukkan ulun aja jar kayak itu tak jar taros nda mau jazam jar nasab nda mau juga rofa nda mau juga jar tia jar akhirnya guru itu nang buruk di mata orang kayak itu tak ulun jujur aja pian minta maaf nah ulun kada pang artinya membela diri kada cuman sudah beberapa kali ketahuan ada artinya orang-orang nang menggunakan ngaran ulun untuk hal yang tidak benar. Kami jar utusan guru Yanur meminta akan ano lawan pian kami jar utusan siden jar gasan ano berapa kali itu sudah ada nang itu ada nama atas namakan pondok pesantren guru Yanur jar di mana guru Yanur bisi pesantren dede misalnya ada juga pada majelis guru Yanur jar kada ada juga ulun mulah majelis tuntong dah kecuali kena ulun sorang nampang umuman ini mau olah majelis hanyar perlu dana bisa ini kayak itu amun selama ulun kada ada bepandir berarti itu orang tak ampun ulahan nya baju jual pian banyak dah dapatnya sampai ada nang mawa ulun bujur ka guru je pian mula pesantren jar ini ulun mentransfer tadi 1.500.000 how je ulun hah di mana jurang pesantrennya ulun jurang seumur hidup dah dapat ajak pesantren belum kada ada sampai detik ini kada ada bisi pesantren maajar di pesantren kan kada ada. Nah, kayak itu pang ulun di ulun tugas patroli. Kadada nah artinya berduduk di kantor kadada patroli tugas ulun nih. Nah, kayak itu li guru, maka aku sudah tak kirim berilaan nih, sudah jurang. Ah, makanya hati-hatilah. Banyak toh nama atas namakan nang kakak itu tak mari muar bener. Ulun dan dijual, ulun kada paham juga kayak itu nah. Nasib ulun laku sudah leh. Nah, bila ada napa-napa kena ulun di kamera orang kena ulun di video orang napa-napa kah tumber sealaman ini nang tumbur tuh rajin di di TikTok itu nang tumbur napa-napa kah apa aja tuh tumbur apa aja kena tumbur aneh juga ada paham loh mun ditakoni pian sakit hati lah guru sakit hati ya cuman diarit sakit hati ya cuma menyudahi itu artinya mudahan nang menyembat ini sadar kayak itu nah sadar ulun termasuk sarik cilai mun ulun lagi makan di foto tuh ulun sarik karena orang-orang Hadramaut itu orang-orang ulama-ulama di sana mereka paling anti bila makan tuh di foto-foto kenapa bisa jadi ketika orang ada memfoto kita lagi makan di share orang di medsos lalu ada orang miskin yang melihat nyamannya guru makan nginto akhirnya hati orang miskin sakit atau ada orang mengidam nyamannya guru makan nginto aku handok bener lah tapi duitnya kan ada sakit hatinya
Makanya orang Hadramaut itu menjaga bila rahatan makan jangan difoto. Nah ini ulun duduk difoto. Boleh aja kalau lah, artinya tuan guru tuh duduk di warung. Itu apa ya lah? Boleh lah tuan guru duduk di warung. Mun bahari tuan guru tuh asa gair duduk di warung bahari. Wah ini zamannya ya ngaran liur hendak makan di warung bapak. Kadang kita lagi berjalan harus makan di sini. Ternyata ada orang yang menciduk cekrek diandap di TikTok tumbur komenan. Han kada bagus selalu nang kayak itu tak. Kada bagus selalu orang hendak memfoto to kayak nak bepadah guru beizin befotoan pian kawalah. Jangan orang rahat makan diciduk. Napa maksud? Han, ulun kada sanang lalu. Ini hanyar nih EPP pulang di TikTok. Muar bener kok. Nih ada tuh siapa tuh akunnya tuh nggak ada salah tuh. Ada. Akun apa akunnya tuh? Hanyar itu aku di kameranya makan 2 lagi bini tumbur komenan. Apa-apa kah? Sarahku ya aku nak makan. Masa jangan besumbalit aku di situ. Macam-macam. Nah, itu toh kadepang artinya membela diri itu kada cuma memadahi orang makan tuh untungnya jangan difoto, dintu aja tah. Bila ulun makan lawan bini tak, iya ada tak pacang tumbur tak, karena ada nama anak mak jar bini nang ini tarus nang dibawa jar. Iya memang itu aja bini ulun. Kayak itu nah, pian bener ya madahkan ulun macam-macam. Ide. Artinya nang terjadi di belakang layar tidak seperti yang pian lihat di depan layar. Pian kada mengerti rumusnya. Lalu empat mengomen, nah makanya tuh orang bila hendak bepandir tuh dicek in recheck dulu kebenarannya. Kayak itu cilai. Kada artinya tuh asa sakit hati ya melihat kebanyakan dosa orang di situ menguya aku. Makanya aku bila menyemakan kesadekan. Kebanyakan menyembati rupanya ya lumayan lah tabungan pahala lumayan. Makasih lah buannya nang menyembati lah. Makasih hai. Nang di alam gaib nih nang menyembati. Nah itu. Jadi orang bisa menipu lantaran rakus terhadap dunia. Orang bisa melakukan segala macam hal, mengaji sugih, ngaji babi ngepet, ngipri monyet, ngaji tuyul, kawin lawan nyiblorong. Itu gara-gara rakus lawan dunia. Mana bisa jadi orang soleh kalau rakus terhadap dunia. Nah makanya jangan rakus, hidup ini jangan rakus. Hak cipta orang tuh jangan diambil-ambil. Harus beizin lawan ampun penciptanya. Kayak itu hargai orang yang menciptakan. Entah maaf lah nah kayak di medsos nih, hati-hati nih. YouTube siapa nang siaran, jangan sing comot-comot video orang. Jangan sing ambil-ambil. Kalau pina na ampun video kada ridho kayak apa? Majeng ini urusan dakwah juga. Terlepas daripada urusan dakwah kan inya nang mau olah video, hargai dong inya, beizin dong lawan inya. Belajarnya jangan diambil video kok, jangan cukup channel inya aja nang menyebarkan kayak itu nah. Jangan merampas channel orang lain, akun orang lain diambil, bahaya itu. Gara-gara rakus terhadap dunia, kehendakan subscriber banyak, kehendakan followers banyak, kehendakan FYP di TikTok, akhirnya menghalalkan segala macam cara. Jangan, akhirnya itu kita kada kawa jadi orang saleh. Wal hirs 'ala dunya, rakus terhadap dunia. Yang ketiga, wasyuhu bil fadli, pamalar dengan karunia Allah, pamalar dengan rizki dari Allah, engken dengan rizki dari Allah. Kita hidup di dunia ini diajarkan oleh Nabi Muhammad jadi orang pemurah. Jangan hidup pemalar. Apalagi syuh itu jar guru pangkatnya lebih tinggi daripada bakhil. Kalau bakhil itu pamalarnya dengan orang lain. Pamalarnya dengan orang lain. Kawakah jurang kami minta sumbangan. Dek jisiden. Lalu ada duit pecah. Jadi yang meminta kami bisa mangsol je. Ada yang solannya dek jisiden. Lalu aja. Itu bakhil. Tapi kalau syuh jar guru,
syuh itu lebih parah daripada bakhil. Syuh itu pamalar lawan orang, pamalar lawan keluarga, pamalar lawan anak, pamalar lawan bini, bahkan pamalar dengan diri sendiri. Itu syuh namanya. Beh, mensawat balaki lawan syuh nih cilaeh. Maok pian jadi bini. Baju bini buruk, kada pernah ditukarakan. Mama sampai berabit-abit baju bini, kada ditukarakan. Iya duduk aroh baju nginto, iya pangantin baju nginto. Kada ada beda antara bamumula menggini orang pengantinan lawan sarwan. Ada beda. Itu pang baju sidin. Nah pang laki pamalar. Bukan kada beduit, beduit tapi pamalar. Hakon lah jal, tapi lagi orang pamalar. Heh, beri takutan jelai belaki orang pamalar. Bini kada ditukarakannya, inya pun kada ditukarakannya. Orang hari Jumahat baik-baik baju putih, tapeh putih, kopiah putih, saraba putih. Sidin kada mun ada baju partai jadi purok. Coblos nomor saano, coblos nomor saano. Maka musuh di belakang sembahyang. Allahu Akbar. Bah, tim sukses orang Subalah kene. Mol bener kene aja musuh. Han kayak itu jadinya. Malaran disiden, baju barian buhan partai kada nukar. Atau orang kada pintar. Amun orang berduit, ini gasan beribadah, ini gasan sembahyang, ini gasan ke majelis. Ada aturannya sudah. Ada yang ini pamalar bener hidup. Nah itulah watak kebanyakan manusia, pamalar dengan karunia Allah. Padahal nang memberi rajaki itu siapa? Nama nyampayakan rajaki siapa? Allah lo berdaan. Kenapa ampun sidin dipalarakan kenapa? Itu tabiat manusia deh. Coba ulun batakon lon pian, jawab jujur. Amun pian ada berduit 5.000 lawan 10.000, kira-kira nang disumbangkan nang mana? Jujur aja nyaring-nyaring nah. Amun ada 10.000 lawan 5.000, kira-kira nyumbang nang mana? Sama aja berarti di mana-mana. Survei sudah membuktikan. Di mana-mana manusia bila urusan bebebari pasti memilih nang sedikit. Dan anehnya manusia ini bila rajakinya bertambah banyak makin pamalar lawan duit. Asalnya berduit 15.000, wani nyumbang 5.000. Ternyata duitnya ditambahi Tuhan menjadi 17.000. Ada 10.000, ada 5.000, ada 2.000. Nang mana masuk celengan? Aneh lah. Nah itu tabiat manusia. Makanya Nabi itu paham benar lawan kita. Dalam hadis itu Nabi menyambat, la tastahyu min i'ta'il qalil. Kada usah gen ikam supan memberi nang sedikit. Karena nang kada memberi itu jadi Nabi jauh lebih parah daripada nang memberi sedikit. Untung jadi memberi. Aku guru aja alhamdulillah, artinya kau aja memberi walaupun 2.000 bagus. Tapi jangan jadi langganan. Bila Jumahat lalu cilingan ceplok 2.000. Istilahnya tuh malaikat paham dah pemandir, nyata 2.000 aja malaikat langganan. Jangan nangka itu bila rajaki bertambah banyaki nyumbangnya, bila rajakinya tambah banyak banyaki nyumbangnya, kayak itu harusnya. Nah makanya kita tuh hidup jangan pamalar, hidup jangan pelit. Orang nang pemurah itu rizkinya diberikan berkah. Nah berkah itulah nang maulahnya hidup nyaman. Berkah itulah nang maulah hidup inya itu jadi bahagia. Walau sedikit tapi beberkat lebih bahagia daripada banyak kada beberkat kada pacang bahagia. Jadi jangan sampai kita hidup ini pamalar, pelit, engken barajut, banyu kada titik di ganggaman. Jangan sampai terjadi demikian. Lalakian nang mana rajakinya hendak banyak, bini dibanyaki memberi. Sapi gitu. Bila hendak laki itu para rezekian banyak, bini dimanjakan. Ya. Bini bila hendak lakinya lancar taruh rezeki, berdoa di rumah
sembahyang duha, doakan laki, jangan main TikTok terus, jangan main Instagram terus. Nih laki kadada or HP diudak, apalagi sawat laki udah ada di higa HP juga diudak. Total lalu biniannya itu ngarannya selingkuh lawan HP. Orang mun laki ada lapas HP, mun hendak mecek HP bapadah wan abahnya, yang ulun izinlah menjawab ini WA daripada kakawanan bapadah kayak itu. Ini kada laki ada di higa HP digutak, kada paham wan laki, orang paham laki di higa tak kayak itu orang. Nah itu kayak bini ulun tuh paham bedanya. Bila ulun sudah ada lapasnya HP matiinya langsung, karena giliran ulun hendak menggutakinya pulang, kan kayak itu rumusnya tuh. Nah itu orangnya nonton aja di rumah nih. Ini nonton aja bang tadi ulun anu aja permisi ke kamar mandi setumat ya, tapi mbah tuh nonton aja tuh ada tadi mau WA tuh, ada mau WA tadi. Nyano selalu standby di hadapan HP. Inya kada goreng bila ulun kada tuntung caramahnya kada goreng. Ya, menungguin. Kayak itu bang. Ya, makanya ulun tuh sayang lo ninya jeleh. Allahu Akbar. Han kakanakan kayak ini paham leh. Mun bahari bian nang kacoy-kacoy kayak ini ada mengartiin apa-apa. Tahu hingos saja dipalit-palit kasih to kamari. Bahari wayah ini kakanakan tahu benar kisah cinta-cintaan. Nah tak ya lah. Ada nang lagi halus kisah dijodoh-jodohkan sudah. Nih jangan aja si Ano nih aja lawan gini cocok aja. Kanakannya bisa kayak itu. Lucu juga. Lucu akan lucu. Cinta warik kah orang nyambet? Cinta monyet kah haratan? Cinta warik. Namun kayak cintanya kami ini kan cinta serius sudah. Nah, karena sudah berhadapan dengan penghulu. Itu serius sudah nenta. Tah nang ikam hendaklah babini nang. Nah halus nang baju putih ikam hendaklah babini. Nang ikam hendaklah babini nang. Hendak kayak aja besongkop. Astagfirullahaladzim. Kakanak ya Allah. Ikam kira babini itu nyaman lah. Kadeleh. Bujur ikam mengira babini itu nyaman kada? Kada nyaman. Coba bang takoni abah ikam. Dasar bujur bang orang kawin tuh kada nyaman. Nyamannya tuh sebulanan aja, setahun banyak sadihnya. Kayak itu karena orang berumah tangga tuh pasti banyak huru haranya loh. Kadang sedih, kadang bahagia, kadang pemanjaan, kadang bakalahian. Karena tuntong bakalahian betianan. Nah, ada tawanya. Kayak paham bener. Kakanak. Ya Allah. Nah, jadi hidup nih jangan pamalar, jangan pelit, jangan pamalar hidup. Yang keempat, waria fil amal. Yang menghalangi seseorang menjadi saleh, riya dalam beramalan. Begawi amal apa aja, merasa dalam hatinya ada riya, minta tangguh, minta nilai dengan orang lain. Bila sembahyang sorangan laju kayak hayam matok beres. Allahu Akbar, cap. Kayak itu sembahyang, tapi bila di tengah orang lawas berdiri. Rukuknya pun lawas bebungkuk. Tidalnya lawas benar.
kayak khusyuk bener bila di tengah orang. Bila sembahyang sorangan kada pernah bayat waladhdallin rukuk waladhdallin rukuk, tapi bila di tengah orang Yasin ayatnya. Berapa kali muhdarun tiap muhdarun kada sampai kamalaku tukul lagi. Kahandakan minta nilai lawan orang lain. Bila sembahyang sorangan kada bisa bacingkak-cingkok menggaluk-galuk, tapi bilanya di tengah orang menggaluk bener noh bebilok-bilok kayak jalan mulai Banjarbaru ke Batu Licin tuh shit ulun hanya saya jalan situ semalam shit nyaman jalannya aspal mining nyaman laju 3 jam sampai ke Batu Licin mulai Banjarbaru satset sampai dah. Orang berapa jembatan kah berapa puluh kah jembatan toh hanya sampai ke Batu Licin, ulun 2 aja sampai 2 jembatan sampai saktela karena ulun guring. Orang berapa puluh kayak itu jembatan, ulun 2 aja melihat karena ulun guring mulai Banjarbaru sampai ke Batu Licin. Nah, itu makanya sakti lo ngarannya itu ilmu memperpendek perjalanan. Bacaannya ilmu menghendapi jalan tuh bismikallahumma ahya wa amut. Itu berhendap tuh jalan. Asal dalam mobil jangan nyetir jadi penumpang aja, berhendap tuh jalan. Bila bersepeda motor jangan cobaan ini. Bismikallahumma ahya wa amut. Pulas situ nah. Mana arahnya? Mau tak gugur ke pingaran situ. Bila di tengah orang ada kesah bakilok-kilok, behimat bakilok-kilok. Ada nang azan talalu bakilok. Kada bagus juga pang talalu kilok-kiloknya. Berkilok-kilok. Set. Sampai azan tuh nang kayak bunyi mobil ambulan. Hayya 'alas shalah. Kilokannya nang kayak itu. Kada patut nang kayak itu tak. Dikira orang salah tukang azan, sekali dicek kada. Tukang azannya biasa aja lagunya, cuma mic corongnya ditampur angin karena kada pisit. Ada gak kisah kayak itu ya? Dedeh mengarang bener ya. Tapi mun suara nang kayak kumbang ada bang. Nang dasar nang hayya 'alas shalah. Model kayak kumbang tarabang. Itu ada ya bang, sapaleh. Makanya nang suara harat dong nang tampil itu suara harat nang tampil adzan. Mun ikam suara harat kada hakun adzan mau kada mau mun kada darutan akar pun jadi orang kampung ubak gen jadi jar ubaknya gen jadi jar karena kada ada lagi nanti palar nah paksa coba dah kami rajin to kai na adzan subuh kan kada ada na adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, jasiden. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saben subuh, nang adzan kadada, nang anomnya malandawan. Aku hendak adzan tak 2 jagau, mana jadi imam, jadi mau kada mau siden. Jadi bila anu ni rajin kakanakan tujuh mah mahuhulut, mau ulu-ulu mulai belakang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Jasiden. Pokoknya sambil tertawa tuh bang. Cuma sidin meninggal saudara ya Allah. Sampai tuha ke 7 adzan sidin. Mulai lagi anom jar. Mulai lagi anom sampai ke tuha 7 adzan. Cuma pas sudah tuha tuh dihuluti orang. Jadi julen manduin kakanakan hadang haikam tuha kena. Bila ikam adzan juga sako kayak itu juga suara ikam. Begetar benar suara sidin. Berapa yuk umur 80-an kah? Rasanya tuh. Oh, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Ya sidin. Qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya sidin. Aksaranya kan aja. Cuman faktor tuha. Ulun suah tetamu orang adzan nak kasaranya kadang-kadang dasar luput lalu. Allahu Akbar, Allahu Akbar aja. Ada nang itu. Asaduala. Bujuren, aku nih anak buah ulun kada percaya. Buannya saksinya 9 ikong.
Waktu itu ulun bawa anak buah 9 ikong. Singgahan di masjid tapa malam. Baya adzan ke itu asad wala ya ama asad wala jurang. Ujung-ujungnya baya para kamat dadan jadi apalagi masjid pinggir jalan raya mah kasihan bari supan nang kayak itu nang bagus tampil ta. Waria fil amal, minta nilai dengan manusia dalam amalannya. Sembahyang menyunat rajin, dikira kawan karena angin apa sekalinya mintuha ada rajin lagi mintuha kada dede menyunat na wajib gini bisa tinggal sekali mintuha ada mau racap sembahyang rajin maghrib aja 6 rakaat kada biasa imbah maghrib itu menyunat nang kayak itu tah rajin bener kawan turia fil amal namanya. Yang terakhir wal i'jab birra'yi, merasa bangga dengan pendapat sendiri. Nah ini menghalangi orang jadi orang saleh. Manusia itu bila bangga dengan pendapatnya sendiri itu pasti maulah inya kada baik, merasa pendapat inya pang nang paling harat, orang lain salah beradaan ampuninya aja nembujur sorangan. Padahal kalau kita ingin mendalami sebuah ilmu, kita ingin mendalami sebuah permasalahan, tentunya permasalahan itu banyak memiliki khilafiyah, banyak memiliki jawaban. Kecuali perkara-perkara yang memang usul, itu tidak ada khilaf. Kayak Tuhan pasti satu. Tuhan tidak ada duanya, itu usul ngarannya. Amun masalah far'un, cabang mencabang, itu pasti banyak khilaf. Kada usah pian 4 mazhab nang dibahas. Satu mazhab Imam Syafi'i, Ibnu Hajar lawan Imam Romli, itu banyak balainan pendapatnya. Jar Ibnu Hajar kada boleh, jar Imam Romli boleh hai. Kadang jar Ibnu Hajar boleh, jar Imam Romli kada. Itu pang hajar satu mazhab. Apalagi 4 mazhab, makin maok lagi kita. Tapi lihat teladan dari mereka. Mereka antar guru dan murid kada pernah bakalahi. Imam Malik paguruan oleh Imam Syafi'i. Ternyata Imam Syafi'i maulah madhab sendiri, berbeda dengan pendapat paguruan. Imam Syafi'i bisi murid lagi namanya Imam Hambali, berbeda lagi dengan paguruan. Mereka kada suah bakalahi karena sama-sama menghormati pendapat orang lain. Kalau kita mengarasi pendapat kita seorang, kada kawa kita jadi orang baik. Takawa bah pokoknya nalain itu salah beritaan ampun kunipang nang bujur kada kawa kita kayak itu kada kawa ampun maaf tuh lah. Apalagi dalam dunia dakwah itu kan sekira-kira kita sukses, kita itu harus bisa mengikuti alur zaman Nabi dan para sahabat. Cara dakwahnya beda dengan zaman Wali Songo. Zaman Wali Songo dakwahnya beda dong sama zaman kita. Perbedaan seperti itu jangan ditabrak-tabrakkan. Ya, ada orang model kayak fanatisme buta, ta'assub bahasa Arabnya. Fanatik buta. Pokoknya jar cara berdakwah nang bujur itu sebuting aja nang kayak ini pang. Cara nang lain tak salah. Jangan kita seperti itu. Karena banyak jalan orang untuk membawai mendekat kepada Allah. Kan usah kita jauh-jauh. Tarikat aja berapa buting? Kalau kita hendak mengaji tarikat, berapa puluh tarikat? Tujuannya satu, mendekatkan diri kepada Allah. Tapi si pembawa tarikat itu caranya beda-beda mendekatkan anak muridnya kepada Allah. Kalau kita mengancang tarikat kopang nang bujur, nang lain salah, luput nang kayak itu. Karena kita harus luas wawasan. Banyak wawasan, tingkatkan kedewasaan dan kebijaksanaan. Sekira-kira kita jangan bangga dengan pendapat kita sendiri. Bila kita bangga dengan pendapat sendiri, itu menyebabkan kita akan terhalang jadi orang soleh. Apalagi sampai menyambati pian. Pokoknya kadada aja istilah nang lain. Kayak ini nih pang sudah. Jangan kayak itu. Dicari dulu sumbernya. Kalau pina memang ada khilafiyahnya. Nah jadi 5 macam ini menyebabkan orang tidak menjadi soleh. Pertama, merasa cukup dengan kebodohan. Yang kedua, rakus terhadap dunia. Yang ketiga, pelit dengan karunia Allah.
Yang keempat, ria di dalam beramal. Yang kelima, merasa bangga dengan pendapat sendiri. 5 perkara inilah yang menyebabkan orang terhalang untuk menjadi orang saleh. Nah, kiranya itu yang ulun sampaikan. Jangan pulang dulu, kita mahallul qiyam, kita memuji Rasul, dan nanti terakhir kita tutup dengan menyanyikan lagu Indonesia Raya. Ini yang dapat ulun sampaikan. Semoga semuanya barokah, panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat. Hadza minni wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.